member of the National Assembly for the state constituency of Belle Rose and Quatre Bornes, Boolell Arvind. Nou finn bat zot dan tou le 13 lekol. Gouvernman MSM, ML ek transfiz, kouma Angle dir, they are in office but not in power anymore. Ou'nn vot itil, ou'nn vot intelizaman, ou'nn vot stratezikman e ou'nn vot pou lavenir. Sa trwa nimero. E azordi, lepep inn reazir, lepep inn dir non a la traizon. E zame pa souzestim travayis. Zame pa souzestim travayis. Ansam kouma enn fami, nou travay nwit e zour pou nou amenn laviktwar, pa pou le Parti Travayis, me pou tou Lil Moris. Se sa ki nou fer. Nou ena lekip, nou ena stratezi, nou ena policies, nou ena leadership ver laviktwar pou eleksion zeneral antisipe.